Ecie, ona zicher sztyc, jednym cięgiem tak zajrzierum kukum belekaj w tym internetu i po niekiedy wlezie mi w gracy coś krzykownego, jakiś artykel albo jakoś geschichta, w której się do na naszą gotka przetłumaczyć i wrajdzić do tych moich łosprawek radiokowych. Też nie było inaczej ze tą geschichtą, w którą napisał jeden istny Albert Henge, a ze niemieckiego na polski przetłumaczył to mój kamrat Heinrich Gembalski, w której teraz mieszka w Niemcach. Posłuchajcie. Ta geschichta przytrafiała się prawdą we naszej familii i była bez dłuższy czas tematem o sprawianiu i familijnych szpasów. I chociaż był dopiero 7 lat stary, uwiązła mi ona genau w pamięci, ale z tego, co jeszcze festelnie długo żyli jej bohaterki, nie osprawiałech tego skorzy. Teraz się miarkuje, że te dwie paniczki, które znodli się już pora lo temu nazad w tym inszym, można lepszejszym świecie, nie będą się na mnie gorszyć. No i ta gańś też chyba nie. Moje obie tanty, w jaki szimel byłek z nimi skumotrzały, jakoś mi to ze palicy śmitu, bo i w ten czas tak by tak ci tego genau nie wiedziały. Byli one Zwillingerkuma i po wcześniej śmierci jej mamulki mieszkali one w furtwedownym pomieszkaniu składającym się ze kuchni, jednej ino izbetki, ze haźlikiem na placu, na tej samej co i o ulicy ino 3 domy dalsi. Obie byli samotne, znaczy się, jak sam tukej na Śląsku godali, kamele stare junkwery. Ich tatulej godaj skapnął na froncie bez ostatnio wojna. W tych czasach zaopatrzeni we składach ostawiało mocka do życzenia, brachowało, jak to Blank einfach krótko po wojnie chnet wszystkiego i mocka bali gruntnych szczotków spożywczych, lej bez miteli, trzeba było wystoć w rajach, w które nie mieli fajrantu. I krom tego, że Śląsk jako przemysłowe serce Polski był deczko lepszy zaopatrowany niż większe dziedziny, to osobliwie we przedświątecznym okresie nie nastykło chnet wszystkiego, co dozwolałoby te zwykłowe święta godnie przetrobić. Osobliwie procnie było erbnąć te tradycyjne wilijne karpwy, albo też jako poziomno gańś na świąteczny obiad. Podanie było tych moich ujnów, Zwillingerków, w którym na przydowek też i pieniężnie się nie przerywało i przymuszało je do takiego względnie pomiernego bytowania. Bez tuż też już moc skorzy festenie spekulowali, co też to idzie na te nadchodzące święta spatrzeć. I tak ci się przytrafiła jednej z nich taką przyleżytość, co już we połowie listopada we jednej ze podgórskich wsiów za roztomajtej zorty przyłodzenie po ojcach, poprawdzie dziebko zlichnięto, ale festednie żywotno gańś wykajplować. Zapakowano we srogim waszkorbie, takim ograbczoku przyzmycała ją paniczka Hejdla z hernością dolu. I zaroski też napoczli Hejdla i jej o 20 minutek moczo siostra Milka, ta gańś futrować, kormić, piastować, duchać. Jak sam już wspomniał, obie frele mieszkali, podanie jak i moja familia, we takim srogim, festelnie na Śląsku wywołanym familoku na drugim sztoku. Żaden ale w tym budynku nie wiedział, i że w tej izbie tych moich tantów tego ptoka one zakwatierowali, a wtory to ptok Stella był bezniełozbestwiany, futrowany, piastowany. Stał się takim familii i takim jej familiantem. Hejdla i Milka uzdali Feierlich Blank żadnemu o tym nic nie godać i to z kuli 2 powodów. Pierwszy z nich to sąsiady, zowisniki. Zaobyć ludzie, których na taką gańś razinku stać nie było. Drugim zaś była zacha i że obie frele ani za Boga nie chcieli nie skorzy ze żadnym, zarówno ze bliższych jak i dalszych familiantów tej najlepszej, odpasionej i za tym upaszczonej gańsi dzielić. Bez tu też łobie nasze frele nie gościli usia bez sołkie 6 tygodni, aż do 24 grudnia żadnych cudzych bezuchantów. One ganz einfach żyli ino do tych jej gańsi. I tak ci nastał rozwidniok 23 grudnia. Był to najisto gryfnisty, słoneczny zimowy dzień. Nieświadomo swojej doli gańś przyklechtała się szysno i tako nabąckano ze kuchyni, ze jej waszkorba do izby, przywitała leżące se we prykolach szwestry serdecznym gęganiem. Obie ale paniczki kuglowali się na wszelijakie sztrichy od jej wejzdrzynio. A i też Blank nie poradzili wzajem się kuknąć we oczy. I to nie z kuli tego, i że byli nasia złe, ale ze względu na to, co żadno z nich nie chciała zagorgolić osobiście dzisiaj tej gańsi. Ty to musisz działać, wymrącała Zesia na ostatku Hejdla, wyfukła ze prykola, oblykła się po gibku, wzięła Natasia na sprawunki i nie słuchając na głośne protesty swojej siostry, we takiej jankuryjnej uwiaczce wypoluła gibko ze jej pomieszkaniu.
I cóż też no teraz miała począć ta biedno Milka. Wrącząc pod kicholem medikowała bez łoka mrzygiece nad tym, eźli by nie spytać o odkraglowanie tej gęsi któregoś ze sąsiadów, ale w ten czas musiałaby mu oddać też srogo część tego uparszczonego niskozi ptoka. Toż też sama ci przystąpiła do dzieła, a ślimtała ku temu żywliwymi płaczkami. Kiedy się już Hejla po długim czasie wróciła już zaś do chałupy, leżała ci ta gęś już na kuchnianym tiszu, a jej długi hertoń zwisał, kolebiąc się letko ze jego rantu. Kwie, tak prawdomnika nie szło oboczyć, ale za to te dwie roztomiałe starsze paniczki żywnie ślimtały i trzymali się obie sztram we objęciach. Jako to, jak? Wymamrała ze płaczkami w włosach Hejla. Jakeś ty to zrobiła? Ano, ja ją uśpiła! Bez swoje płaczki wystękała Milka. Ja ich dała pora tych twoich sztramskich pilów na spanie łoros i teraz kieści łuna. I warto za tym cio ciepła bezpłynące ze jej łoców żyka płacków. Ale łoszkubać to ty ją musi sama. Ale tak jakoś ani Hejla, ani Milka nie poradzili się na to uzdać. We winklu kuchni stoł ten próżny teroski waszkorb, żadnej driny gęsi, żadnego gęgającego dzień dobry. I tak siedzieli one we objęciach, ślimtały głośno, a na drzewianej bance przy oknie. Na ostatku też Hejla przemogła się i napoczła po lekuśku tego jeszcze ciepłego ptoka szkubać. Piórko za pióreckiem ślatywało do srogi papieżanej tytki, kiero jej siestra furt jeszcze tej ślimtała dzierżyła. Ani skorzy Hejla powycierała wartko grace i powiedziała: Fegwich, teraz ale ty, Milko, ta gęś sprawisz, wysnożysz ją. Nie doczkała też Hejla ani na odrzeknięcie i nogibko śmietła do swojego szlafcymra, ciepła się na prykol i wtuloła za ślimtano gęba bezegowek. Milka pokwanskała się za swoją siostrą i łoznoj miała, i że ona tego ganz einfach nie poradzi. Na ostatku obie uzdali, i że jako się już zrobiło dość nieskoro, co ostawią się to na drugi dzień o rozwidnioku, a te roski pójdą po tych utropach i ciężobach ciszkorzy do prygoli nynać. W czas dłosza roku ostali Hejla i Milka wytargane niespodzione ze śniku. Gwałtowne porwali się ze betów, usiedli na prykolu i ze szeroko łozewrzytymi, zlęknionymi oczami wybłyszczali ślepia, niedowierzając na te kuchnianne dźwierze. Bo Rajzinku przespacerowała bez nie po przocielsku ili beźnie, jak downi, gęgając i no zdziepko dyrgotając ze zimnicy, ta jej ich łożkubano gęś. Ja, to jest szczero prawda, ale fajran ty giszykty, bo jeszcze moczka lepszejszy. Kiedy we pierwszy dzień godów o rozwidnioku przyszedł do tych moich tantów, co by im przekozać narychtowane dla nich bez moja mamulka 2 pakety ze keksami, feferkuchami, bombonami, obcami, orzechami, jak to pierwy się wzajem zwykowo obdarowywano, wylazła mi ze izby na powitanie, ze zadowolnieniem gęgające stworzenie, kiere juścić ino ze uwagi na jego głowa mianować szłoby gęsią. Jakoś, że cołki rest tułowia do kupy ze długim karkiem uwiązgnął we, dejcie pozu, sztrikowanym, wołnianym przyobleczeniu, kiere obie frele pogibku dla jej gliblinga usztrikowali. Ta gęś we pulwerku, jak wszystkie ją niskorzy mianowali, żyła jeszcze se we pomieszkaniu moich ujnów bez 7 lat, kiedy szkipła niskorzy śmiercią naturalną. Oj, więc pnioku.